Alright mga lods. Daratong kuha karon gikan ta nag day dive pastilan. Aray ko. Income yapon. Income na ni. Gasolina. Shout out ko diha kang Bro Gerald. Sabay na ko kina. Paldo. Paldo bro. Bro. Dako kayo. Buka na ba? Lingin-lingin na galing lawas. Sana. Karang pala gamit na to. Condiciones. Aray ko. Aray ko. Paldo. Okay na. Ato yung sulod dire sa kaning kuan. Back. Dara lang. Isda dire oh. De. Isa. Uy. Duha, tulo. Bukan kira ni mo ice. Paibabuig na. 4, 5. Inihap na to isda. Boy. 6, 7, 8. Aray ko. 10, 11. Ratang. Kung ilang ice dito. Gods na. Ang iba-iba ko po. Mangulinay. Ada sigir ngisi sana. Aray ko. La. Paldo. Jericho boy. Thank you for watching.